Ynne ka sngi u MDC ka Saphai Sahsniang, u Rikut Parein, hadien wa yoh ya ka ujor na ki khynnah wa yaleh domicile certificate wa slem u yoh ya ka, wei da hap ki wow yeñ u yang da ki kynta, khamtam hadien wa khut kreh ka BSF kattæ, da lai chem u ya u DC wa u SP ka West Jaintia Hills. Hei yaklam, neiliang u DC da kular u pynsmat kat wa ye u leh ya ini, deiwa phah chooh chooh ya kiwa kreh wow yarap ha ini i kam. Da ong u leh wow pyrchang u pynyoh ya kini certificate ya waroh kiwa da pyndap hachwa ka 5 tarik u Naikhynde, deiwa pynrap leh wa neini chakhmat ka yung kreh kam daw pyntip ko ya kiwa chong chnong khamtam ki khynroo khyllood u pyndap ki online ya waroh ki kot ki sla wa emkam heipor wa thooh khih thooh kreh yow leit u jia kamni. Neiliang u Rikut da kyrpad u ya ki khynroo wa man kiwa yai chah, wei ymtoh u khuslai ki, wei wa pynkhreh ki ya ini kreh wow yakhun ki. Da kitbok kitbiang u ya waroh ki khynroo, wei da kyrpad u ya ki wow chim ki ya kani ka kabu wow yoh kreh kamjooh wow yada ya ka ri. Daphi Ralin Sungoh, Shining Phawa, Seiborlang Phawa, Janai Phalangwa, Bathsheba Phawa. Ini yow wan phi syngkon em ko? Yow wan phi syngkon. Sakhiat Imukim. Am auri de ka tu.